Phai kaham joto no live streaming wo. Khe tini yo taoh boro wo sa ni mchumo khe, nrao thumbnail nuh ye sipai khna, majama topic no tui ye sa nai. Khe abo ni baoh panda wo sisa chung taoh naisingra na, nrao je live wo phainai rao, sisa skang wo siri di, kaham khe ye. Spo spo phai tong sa comments rao khe di, live chat rao khe di. Khe taoh boro sa ni mchumo khe, betha khe ye je social media wo na, taoh wo viral khe ong ye tongmo nai ye nuh mi. Khe bsing bsing viral, khe taoh wo je viral lai tongmo, asuh je sagruh lai tongmo le, Bru, Tripura, Chakma no Bangladeshi hing ye sa yag mi hingmo ma topic no tui ye se. Himba arpho abo ni bsing yo chini bromnang MLA Ranjit Debbarma no Bangladeshi hing ye je proof khe ye tui yagmo, abo real dong ha, fake dong ha, abo le si ya. Arpho je bung no bini Bangladesh ni national ID proof ba certificate rao tui ye je Amra Bangali ni mthoh rao bai khe ye, akhe tre social media wo pho no gbangma zaga wo bini abo viral ong ye tong ou. Khe abo ni baoh panda wo tini sisa abo no tui ye nrao bai sisa share khe ni mchum se live di khe boi boi so de chini Ranjit Debbarma MLA sir bungba Bangladesh ni phim dong ha. Chung pho no confuse ongmo ni baoh panda wo, abo ni baoh panda wo sisa sa ni mchu ou. Khe boro je Amra Bangali rao, brao je proof khe tongmo, national ID proof, je chini MLA Ranjit Debbarma ni bini Bangladesh ni national ID proof bo tong ou. Akhe abo ni loge yo tre bini birth certificate rao bo mai yagmo tong ou. Khe nrao no ang taoh wo sisa phnuh de phnuh mai no nai nai. Khe boro rao no phnuh maimo khe ang phnuh ni choung nai tonggra di. Sorry, nrao no live wo phnuh ye rimai ya. Khe arpho nrao nai ye nuhpai khna gbangma abo je ong ye tongmo, abo dei khe ongmo ma gbangma taoh wo je social media wo viral khe ong ye tong ou. Chini MLA Ranjit Debbarma no, bung no je Bangladesh hing ye proof khe tong yagmo, akhe abo no tui ye gbangma social media, Facebook page, abo dei rao pho no sa yagpai ha. Khe abo no tui ye tini sa ni mchumo le bo se. Khe bo national ID proof chini MLA Ranjit Debbarma ni, bini buktui ni baihkhouh phai ha, akhe boi boi so de bungba Bangladeshi de tong ha samai ya. Khe abo dei khe ye ongmo ni baoh panda wo je Amra Bangali rao le brao le proof khe no sa ye tong ou, MLA Ranjit Debbarma bung Bangladesh ni hing ye. Khe bo no tui ye chini MLA Ranjit Debbarma bung tini lasing pho no mungha reply rimo pho no nuhsao ya khou. Khe are phi pho no bo le asuh so real longmai nai ya le ma choung arpho being betha khe viral khe tongmo ba ska, abo ni baoh panda wo sisa tini nrao no bo phnuh khouh mi se. Khe nrao mchu ha sing khe gbangma naimai nai, YouTube rao check khe khe nuh nai, taoh ano kauphi sa mi choungmai ou ba abrouh je nai ya kho, nuh ya kho rao le. Khe bini document proof, je national ID proof Bangladesh ni, abo pho no social media wo post khe ye viral khe tong yag ou. Akhe tre abo ni khuiphi ye bini birth certificate, je Bangladesh wo achaimo Dhaka city ong na aro wo khe achaimo khe gbangma bini abo dei ma proof pho no phnuh khouh ye tong yag ou taoh wo social media wo. Khe bo ni baoh panda wo taoh wo njora wo bung mungha reply bo nuhsao phi ya kho khe boi boi so man de Bangladesh ni de ongphi tong ha, abo bo chung choungthai tong ou. Khe Bangladesh ni ong yagmo khe chini MLA Ranjit Debbarma bung bo reply ri nai, daiphri no do ye, abo bo chung naisao ye nuh nai. Hing khe arpho no taoh suh njora le mungha reply ri phi mai ya kho, ja Amra Bangali rao bo brao bo juh han se, bini abo document tui se berai pai tong si ou jeba. MLA Ranjit Debbarma ni document tui tui ye se berai pai tong si ou Amra Bangali rao. Khe Bangladesh ni ongbaoh ye bung no skang ruhkhouh nai nang ou hingmo dei klái ou kau khe. Khe abo dei kau mi je taoh wo chung nai ye nuh tongmo dei hana koi. Abo dei khe chini MLA Ranjit Debbarma pho se tongnang nai ya, wai bo Bangladeshi no ruhkhlai thing yo, bung pho se ma thanng wanung ye ma choung ou. Boi boi se real ong ha sing khe, kau boi ha sing khe, himba ang tini bo live dei khe taoh wo chini MLA Ranjit Debbarma no Bangladeshi hing ya. Khe arpho being sa ye tongmo ba, being document proof phnuh tongmo ba, kauphi de ha, kau boi de ha, arpho abo je kau boi ha sing khe bung pho no Bangladeshi rao eba refugee rao eba je ruhkhlai ha sing khe ma thanng wanung ye ma choung ou. Khe Tripura wo MLA khe chá tong, Tripura wo achaimo khe Bangladesh wo, bini tongthai cháthai khe Bangladesh wo, taoh wo je proof khe tong ha Amra Bangali rao le. Khe abo ni baoh panda wo nrao bo simong khe salai di, live chat di khe salai di, boi biso abo ba boi de kauphi di no, abo ni baoh panda wo. Khe ang le naisao nai mi, brekhe mchih nai si ya. Kau boi de rao nai, akhe kauphi rao nai simai ya ska. Hing khe asuh MLA ktorma rao ni document proof se tui berai pai ta sing khe boi de phi tong ai pho ma choung ou. Khe kauphi ong ha sing khe abo to abo ni baoh ye action la nang nai. Je abo dei khe viral khe tongnai rao. Khe chini MLA Ranjit Debbarma sir bung bo, bono immediate action lamai khe ham ou. Bo dei khe ye, bo khe kau khe bung ong ya mano ong mi sa sing khe keha lachima sa song ha bung o Bangladeshi song ha kau khe. Bangladesh wo ruhkhlai ni hing ye, chrih tongnaiha no se skang Bangladeshi snam ye, bung no se ruhkhlai ni khe tong ya taoh khe ska de. Abo dei khe ong bo ye, purbe phuh le tma sa ha, Ramananda MLA Ranjit Debbarma pho Bangladeshi no phai khna. Tripura ni Chief Minister Manik Saha ni pho tong ou. Ongpai nai Bangladesh ni dol de ongpai tong ha si ya pah ha, purbe achai bimo. Arpho boro samchumo nai di, tini bo je live chat di bo video, bo live streaming khemo dei yo je nono phnuh khouhmo boro, mata rao choungmai ou, negative rao choungmai ou, khe negative choung ya, phnuh khouh ni mchumo no ye phnuh msei msing msing, je abo ma se sanai viral khe ong ye tongmo. Abo viral khe ong ye tongmo, taoh msing msing bethe plouh ye tong ha. Jang, tre mungha ma topic wo bethe khe taoh viral ong tongmo ni baoh ye jang bini kphoh tong se ska. Bangladesh ni je bung no samo ma, bethe khe taoh viral tong se. Facebook page haoh khe abo nuh ou, YouTube wo tre bini channel nai khe nuh ou, jepho chini, Kaubru Kokborok sanaima channel ni khui ye, tre channel nai khe abo soh se ong ha jepho. Abo dei khe mi, tini khe ang pho, jo ni abo no khusa khe nuh nuh bo ye, tini khe nono phnuh kuh kau ye, keha suh le boi boi so sinai ye tongphi bo ba Bangladesh ni phai mdong ha, purbe phuh, ma tang khe phuh rao de, ma ta ATTF tong phuh rao de, ajang citizenship laphi mda chini MLA Ranjit Debbarma ba oro sinai rao de tongphi sisa song ni hing ye, live chat dei khe taoh boro phai mi se, live streaming dei khe phai mi se. Abo ni bo panda nrao simi ya sing khe salai di. Ang le je bini samo abo no nai tong ou. Simi bo sa ya, siyai bo sa ya, bo je taoh je viral tongmo, abo no ma sam se. Hing khe boi boi so se Bangladesh ni tong sing khe le bethe chini bo ye loss ong nai. Asuh je Bangladesh no ruhkhlai ni hing ye chrih tongnai asa bung se Bangladesh ni tha sing khe tre chung tma salai nai are di koi ne. Chini MLA Ranjit Debbarma sir se Bangladesh ni tha sing khe Bangladesh no bung brekhe ruhkhlai nai abo ya de. Khe abo ni bo panda uana song ha kau betha. Abo ni bo panda wo khe no chung taoh wo je nrao bo no salai di, simong khe. Bangladeshi, Bangladeshi hing ye, amra Bangali no purbe je Bangladeshi tongnai rao no ruhkhlai tongmo se, taoh khe bung no se Bangladeshi snam tong mi khe, te tma se salai si nai. Khe bo ni baoh ye, bo topic no tui ye sisa ang uang khe video snam le choung arpho live wo se sisa sung naigra nai ha, taohsa ang pho no idea mai nai, live wo phai ya sing khe nrao gbangma nai ye, comments dei live chat khe tongmai baska, ang pho nrao je chat rao naisao ye, ang pho no tre idea mai nai, boi de kauphi de abo no sa naima, abo ni baoh panda wo. Khe boro khe sbo new blogger bo bung khe tma sa, Kamalpur Santi Bazar ni incident khupo mai khe sa di. Maha pho khna ya ni. Boro ni le souhphai phi ya kho, tini lasing aini thing le souhphai ya, souhphaimo khe sa nai ma sa mani obviously, new blogger Prosen. Tamo jora le maha si ya kho, ang le, ang no keha pho contact khe ya. Khe bo khe TP Free Fire, kau salaigra na ata kaham. Salai na, nangmo samo rao tong khe salai mai ou. Live arpho taoh ya kho, live bo live streaming pai ye, nang free time bo call khe di ba WhatsApp dei krungphai di. Khe bo dei khe ye tini ni le maha sanma kroi, nang sarui yo tre video nuhsao nai, tre juda video, taoh live bo streaming dei khe ye sisa. Chini brom nai le Ranjit Debbarma no Bangladeshi snam ye, taoh bo no Bangladesh wo being ni khe tuimo no nuh mi sisa ma sam se, nang buskang, sisa tuisa ma phnuh se. Mami khe asuh je Bangladesh no ruhkhlai ni hing ong tongnai rao se, brao se Bangladesh thanng nai thanng khe le Bangladesh no ruhkhlai ni le sbo se tongsi nai koi ne, are de. Khe abo se. Khe taoh le purbe phuh le bo chini sir MLA Ranjit Debbarma pho Bru no sning ya hing ye sanaiha se. Khe abo dei khe sanaiha taoh le Bangladesh wo tongmo de sning ya, taoh bo si ya, srai kau khe ne, tre keha sathai tong taoh wo ska de. Khe Bru Reang no sning ya, Bru no le sning ya, Reang no sning hing sanai je ska purbe pho le bo chini sir MLA Ranjit Debbarma pho. Arpho taoh le bung so se Bangladeshi proof khe tini mi, tini jora maha abo ni bini reply maha kroi khong di se, maha bo abo no srai khe samai ya kho, kauphi de kauboi de jabo snammo. Khe arpho taoh so jora le je bung no snam ye tei le Bangladeshi ni keha brouh, Bangladesh ni keha brouh hing ye bung no snam ye tong ou bini ID proof, national ID proof, akhe birth certificate tuisa ye social media wo. Khe abo ni panda wo de Tripura wo tongmo bang ya ong ye de, purbe pho Bangladesh wo achai bimo, Bangladesh tong tor bimo bo de Tripura wo Bru Reang rao no sning ya tong, Tripura wo Bru rao no sning ya tong, abo bo choungthai tong ou keha taoh le. Bo chini MLA Ranjit Debbarma, bung se boi boi so Bangladesh wo achaimo brouh ha tong ha sing khe na. Khe abo ni baoh panda wo sa khe gbangma controversy di klái nai are mi ang asuh kau sa ni mchu ya. Nrao simo ha hing khe sa ye khnari di. Chini MLA Sir Ranjit Debbarma, bung Bangladesh de achai, Tripura de achai, nrao thing nrao simo khe comments dei sa khnari di ang no. Khe taoh so jora le Bangladeshi snam tuigra ha. Bangladesh no ruhkhlai ni naiha Bangladeshi tong ha taoh le. Abo dei khe mi ba khe brao pa ma tang khe de abo Manik Saha, Doctor Manik Saha chini Chief Minister ching la sing pa, Biplab Deb ching la sing pa, Bangladeshi ni ongpai tongmo mi pa, pa lung de ba khe ulta de tre sosing la no siya naima sa ska bodei ong khe. Abo khe bo ye, asuh tre kau sa ni mchu ya, bo sisa samo ni bsing yo, nrao mchi ye comments khe ye, comments jang no siri khnang sari ye chung chi nailai phi nai tre video kta. Taoh wo jora basu no, asuh kau bang se, bo sisa je topic taoh viral tongmo, bo no tui ye nrao, ang no, je nrao ni thing yo kaham khe, je simo ta sing khe, comments dei khe ang no siri ye, tre ang no idea ri mai nai. Khe khakchang ha joto no nrao live streaming no raisa monching paithaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo chung malai phi nai tre buskang video joto no sal kaham.